Nanang dohonok ku perdalanan ingolu tapi perdalanan nagok parukilo doho sitaonod do. Dangadong jolman alias nalubut siya kamawolon. Toy baby. Adong iso jolman nasok parukilon na. Ate hamu punguan inay ngamarede hamu terus. Adong ko sitaonon. Gok. Ate hamak situ nami. Jangan-jangan dukul lam situ ang gudak sitaonon ni lam sotson. Artinya saudara, semua orang percaya menghadapi tantangan dan kesulitan itu. Alay dohonok ku do marasing do halak na porsia menghadapi si taunonna. Dohot halak na so porsia. Manusia beriman harus selalu survive ketika berbagai tantangan dan persoalan menghadap. Ikut tarida do hadirionna songon na tinobus ni Kristus. Saya tahu perjalanan ini sulit, tapi satu hal saya tahu, bahwa Tuhan tidak akan pernah meninggalkan saya.